Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, төрөппүттэр! Мин бастаан бэйэбин билиһиннэриэҕим. Павлова Маргарита Егоровна диэммин. Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учууталынан үлэлиибин уонна иллэҥ кэммэр эмтээх үүнээйини үргүүрбүн сөбүлүүбүн. Ол курдук мин эһиэхэ кучу от туһунан кэпсиэҕим. Бу кучу от үүнэн турар. Маннык алааска тиийдэххинэ наһаа элбэх плантация курдук үүммүт буолааччы. Бу оту нууччалар Иван-чай диэн ааттыыр отторо. Кучу от дөлүһүөннээҕэр элбэх ыс битэмииннээх, ону тэҥэ тимир, никель, алтан, магний, калий, кальций, натрий, марганец курдук микроэлеменнэрдээх. Чэрэ биһиги бу кучу чэй, Иван-чай плантациятыгар кэлэн турабыт. Манна билигин оту хайдах сөпкө үргүүрү үөрэтиэҕим мин эһиэхэ. Манна наһаа элбэх кучу от оруобуна билигин үргүүргэ оруобуна буолбут бириэмэтэ. Маннык кучу оту миэстэтигэр туруоран эрэ бу маннык кучу оту миэстэтигэр туруоран эрэ бу миэстэтигэр туруоран эрэммит бу үөһэттэн сэбирдэҕин маннык аргыый аҕай тардаммыт үргүүбүт бу ол курдук умнаһа эрэ хаалар ону мантыата сибэккитэ бэйэтэ хаалар. Көрөбүт көстөр да бу маннык үргүүбүт ол курдук бу кучу от маннык сиэмэтэ сиэмэлэммит буоллаҕына бу көрөбүт дии бу сиэмэлэммит буоллаҕына бу сиэмэтин ылбаккыт бу сиэмэтэ холобура дьиэҕэ кэлэн баран хатарар буоллаххытына түүлэнэн хаалааччы онон манныгы ыла сатаамаҥ. Бу кучу от иммунитеты күүһүрдэр, эти-сиини ыраастыыр күүстээх дьайыылаах буолар. Эм суох түгэнигэр холобура температураны түһэрэргэ эмиэ туһалыыр. Искэн ыарыылаахтарга туттуллар эмп буортулаах дьайыытын намыратарга эмиэ көмөлөөх дииллэр. Бу кучу оттон чэй оҥорон истэххэ тымныйыыны утарсар уратылаах, ону таһынан гастриттаах, колиттаах, куттахтарыгар баастаах, истэрэ үллэн эрэйдэнэр дьоҥҥо наһаа туһалаах утах буолар. Белоктаах, ону эт-сиин үчүгэйдик белоктаах, ону эт-сиин үчүгэйдик иҥэринэр. Кучу отун утаҕа киһиэхэ күүс-уох эбэр, ону таһынан ньиэрбинэй, долгуйумтуо, Депрессияҕа ылларымтыа дьону уоскутарынан улахан көмөлөөх. Кучу оппутун дьиэбитигэр аҕаламмыт бу мөһөөччүкпүтүттэн сүөкүүбүт, сүөкээммит кыратык сойутан сойута түһэбит уонна бөҕүн-сыыһын ыраастыыбыт. Бу сыыһын отун саһарбытын игин ылан быраҕаттыыбыт, араас от, бөх-сыыс баар буолааччы. Уонна дьэ бу үс лиитирэлээх бааҥка ылабыт, ол бааҥкабытыгар ыга симэбит. Үчүгэйдик дьиппиниччи хаалыыбыт, уонна ол хаалаабыппыт биһиэнэ ферментация диэн ааттанар. Бастакы ферментацията бу манна барар. Манна күүскэ хаалаан-хаалаан баран сөрүүн сиргэ туруордахха, биир сутканан ферментацияланан тахсар. Бааҥкабытын хараҥа иһэрбититтэн ылабыт, ылан бараммыт бу ферментацияламмыт оппутун ыраас тааска кутаммыт, сүмэһинэ тахсыар дылы үнтү мэлийиэхтээхпит. Сыта наһаа үчүгэй олох фруктово-ягоднай сыттанан сыттанар. Бу ферментация кэнниттэн дьону күүскэ да күүскэ ыга баттыыбыт, сүмэһинэ тахсыар дылы мэлийэбит. Көрдөөр мэлиллэр манна сыалай чаас курдук, балтараа чаас курдук мэлийдэххинэ үчүгэйдик сүмэһинэ тахсар. Төһөнөн үчүгэйдик сүмэһинэ тахсар даҕаны, соччонон бу чэйбит харааран хара чэй буолан тахсар. Онон сүмэһинин олох үчүгэйдик ыган чэй оҥорорго бэлэмниэххэ наада. Бу сүмэһинэ тахсарыгар манна хомуох-хомуох буолааччы, буолан тахсар, ону бэйэтин тарҕатан биэрэбит, тарҕатабыт уонна дьэ бу сүмэһинэ олох үчүгэйдик таххыбытын кэннэ маннык олох туохтааммыт пресс курдук оҥорон бараммыт сүүй баҕайытык аккуратно тааска уурабыт уонна ньиччэҕэй тирээпкэни ыламмыт үрдүгэр саба уурабыт. Уонна ол саба уурбуппут кэннэ эмиэ бэйэтэ 8-9 чаас туруохтаах. Ити 8-9 чаас кэнниттэн маннык ыламмыт барытын араарабыт бэйэ-бэйэлэриттэн. Уонна арааран бараммыт ыраас лиискэ хатара уурабыт. Ол хатара уурарбытыгар хайаан даҕаны бэйэ-бэйэтиттэн били хомуоҕа суох буолар гына араарыахтаахпыт. Оччоҕуна үчүгэйдик түргэнник хатар. Ону чараас гына түргэтиэххэ наада. Хатара уурабыт. Ол хатара уурарбытыгар хайаан даҕаны бэйэ-бэйэтиттэн били хомуоҕа суох буолар гына араарыахтаахпыт. Оччоҕуна үчүгэйдик түргэнник хатар. Ону чараас гына түргэтиэххэ наада. Оччотугар бу үчүгэйдик чараастык тэлгэттэхпитинэ, бу чэйбит хап-хара гына наһаа үчүгэйдик хатар уонна иһэргэ чэй бэлэм буолар. Бу курдук хаппытын кэннэ наһаа үчүгэй хара чэй буолан тахсар. Субу курдук мин чэйбин хаппытын кэннэ пакеттарга угабын. Ол пакекка угарга хайаан даҕаны бу дөлүһүөнү эбэтэр дөлүһүөн сибэккитин кытары холбуу чэй оҥорооччубун. Субу курдук бэйэбит төрөөбүт дойдубутугар үүнэр оттортон чэй оҥостон иһиэҕиҥ, доруобай буолуоҕуҥ.